Кинигэ курдук быһыылаах баай историялаах библиотека бүгүн бар дьоҥҥо саҥа дьиэтин аанын тэлэйэ аста. Элгээйитээҕи модельнай библиотека бу сыллар усталарыгар араас дьылҕаны көрүстэ. Бу иннинээҕи библиотекалар уокка былдьанан күчүмэҕэйдэри үөскэтэн улахан эрэйгэ сылдьыбыттара. Кэнники сылга спортзала дьиэтигэр кыра хоско дьаһанан олорбуттара. Ол оннук ыарахан кэмҥэ Габышевтар курдук ыаллар кинигэннэн күүс-көмө буолан ааҕар киини иккистээн, үһүстээн тилиннэрбит түгэннэрэ кытта бааллар. Умайан хаалбытыгар тандьа биһи үүрэн көтөн мин бэйэм лично балтараатыынча уонтан тахха куул кинигэни тыалартан бэйэм библиотекабыттан чааһынайбыттан хомуйаммын туттарбытым. Аныгы сайдыылаах модельный библиотека Уйбаан Нуолур аатын сүгэр. Үтүөкэн күҥҥэ Нуолур уола күндүл кэлэн үөрүүтүн үллэһиннэ. Үчүгэй архитектуралаах, летний верандалаах, өрүс таһыгар турар кып-кырасыабай дьиэ киирбитигэр биһиги олус диэн үөрэн турабыт. Саҥа библиотека Элгээйи Сунтаар улууһун дьаһалтатын уонна олохтоохтор көмө марафон нөҥүө киллэрбит үптэринэн уопсайа иккиттэн тахса мөлүйүөн сууммаҕа тутулунна. Тутааччылар олохтоох уолаттар буолан олус кичэллээхтик оҥорбуттар. Мантан сайын өссө сайыҥҥы тэрээһэҕэ ааҕааччылар Бүлүү эбэ хотуну көрө олорон кинигэ ааҕар кыахтаныахтара. Бу саҥа библиотека арыллыбытыгар мин наһаа сөбүлээтим. Мин манна элбэх таһырдьааччым уонна мантан историялармын ааҕааччым. Төрөөбүт тыл сүмэһинин, суруйааччы тылын, кинигэ суолтатын хас биирдии киһи тиэрдэр сыалтан библиотека ситимнээх үлэни ыытар, салгыы сайдар төрүөтэ эмиэ киэҥ. Бары тэрилтэлэри кытта, оскуолалары да кытта фольклор музейын кытта, оһуор культура киинин кытта биһиги төрөөбүт тылбыт бу төлө туппат барҕа баайбыт диэн сүрдээх улахан киэҥ программанан үлэлиибит. Элгээн нэһилиэгэ билиҥҥи дьалхааннаах олоххо олохтоох дьону духуобунаска иитэр сылтан ааҕар билии киинин өйөөн библиотеканы саҥа дьиэлээтэ. Дьол үчүгэй, киһи эрэ үөрэр. Мария Кобеляна, Иван Алексеев, Владимир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.